Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama aku di Ayo Makan. Makan, makan guys. Kali ini aku mau makan ikan satu ekor guys. Gede banget ikannya nih guys. Tuh. Ya, nggak tahu nih ikan apa. Tuh, besar banget guys. Langsung aja kita mulai makannya guys. Siapin makanan kalian. Jangan lupa berdoa sebelum makan. Doa mulai. Amin. Doa selesai. Nggak pakai berlama-lama, langsung aja kita santap guys ikannya, ikan gorengnya. Iya, sebelum itu aku review nasi guys. Ini nasi Arab guys. Tuh, direbusnya kayaknya pakai minyak. Tuh minyak. Rasanya seperti nasi uduk, ada asin-asinnya. Dan ini biasanya pakai cengkeh ya guys. Cobain langsung ikannya guys. Kali ini nggak ada sambal. Cobain ikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget guys ikannya. Pakai nasi guys. Enak banget ini, bukan kaleng-kaleng ikannya. Edit. Nggak bisa diam kameranya. Kalau bisa diam kameranya guys. Piringnya juga nggak bisa diam. Kita potong dulu kepalanya guys. Kemudian kepalanya. Tahu ini ikan apa ya? Terus
Nah, maaf guys, tadi ada gangguan. Tulang sayang ya guys, masih bisa dimakan. Nah, Iwa, sampai sini dulu ya guys videonya. Ini udah habis semua, tinggal tulang doang ya. Tuh, tinggal tulang-tulang. Ini sudah habis semua dan gak bisa terusin makan tulang-tulangnya karena ribet, udah dipanggil sama madam. Sampai sini dulu ya makan-makannya. Semoga kalian gak kecewa nontonnya. Dan jangan lupa dukung aku terus dengan cara subscribe, like, comment, and share. Terus dukung channel aku dan terus tonton video aku terus. Jangan bosan-bosan ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muah.